Tripura haste bobo Kwtal virus phainani nai tongkha drug chanairok hojak tongbai sidi tabokle drug chanairokni bagwi belai no kirma sengsa virus wo phai tongkha jeng mukhango nugya phano Hollywood movie rogo zombie virus nugui tongo phiaba tabok America hakoto zombie virus nugjak tongkha belai no wanama sengsa koktoma bisingtui sawi mankha xylozine drug chanairok jotono zombie hai ingui thango xylozine drug no sikang malmata no si saro mani phiaba tabok borok rok se use khlaiwi virus manjak mani mangpli rok xylozine drug nake muktrei phaiwotai sia hai ingui thango o hayungo corona virus ni yagolo tabokhe zombie virus phainani nai tongo haini bagui lukurok jotono hojak tongbai sidi jara drug chanairok jotono hojak tongbai sidi belaino wanama sengsa mangpli nai nai di chine mangpli